Manna na'nai sempro'-sempro' mako. Apa berarti dia melorong? Sini dulu Pak Bupati, sini, Kak. Oh, iya.